Yn yr ardaloedd gwledig, mae diwrnod cneifio yn un o'r dyddiau mwyaf difyr a phrysuraf i'r ffermwr. Mae digon o hwyl a sbri a thynnu coes o gwmpas y bwrdd, y bwyd yn diflannu fel eira o flaen yr haul, a Lewis Jones yn diolch bod y cneifio ar ben am flwyddyn arall. Pan ddaw mis Mehefin nesaf yn ei dro, mi fydd Lewis Jones a'r teulu'n paratoi gneifio unwaith eto.